on tuntud ka neile, kes võiksid olla vanuse poolest meie isad ja emad. See on Raudi Eesti üliõpilas ehitusmalevas. Ehk me vaenlased on verised. Ka erakordselt populaarne ei mööda pöörd ühte kõrde lausa ilma selle laulmiselt. Me vaenlased on verised, meist mõtsugi ka neljas. Nad käivad mööda meema, pongkotiga on seljas. Kuld pagunite sundames on määratsemas Poolas ja neegri peale kubamas ja panni puid Angola. Euromais on ühtne NATO mere, kel Reagan, Thatcher, Pinochet, Teppai ja ütleb tere. Kuid meile kuulub Iirimaa, Hongkong ja veel Guayana, Port Stanley kuulub neile ka ei anna teda. Sõja uudis, et asi võtkan kõrvale ja mispid väli kruusist.